Ek binná sóiyi edde misá dunízon áñçi-áñçiyóre zar. Ze súlar mazé dunízon áñçer, é súlar mazé misár nozoror mazé uggúa foóir foijjé. É súlar mazé misáye sóiyiré hoódde, aiyó dunízon foóirgúar mazé zaiyóre gaa dúigoi. É súlar mazé misá edde sóiyi dunízon gaa dúibálla laimmé dé súlar mazé sóiyiye agori dhub mari difélaiyé. Ze súlar mazé sóiyiye agori dhub maijjé, é súlar mazé misáye sóiyir hoñrgín kulottú loiyóre dáiya aigiyói. Édin lotí misáye sóiyir hoñr finíyore beradde yá. Tói sóiyiye ar kulor mazé uçí nofaré. Kiyá? Misáye sóiyir hoñr loiyóre dáiyore aigiyói dé étella bóliyore. Bíuwas, yiáiyo onorá, yián eskúl né náki laiberi? Hon kempór mazé yián bainné dé, hon zagar mazé yián asé dé, homse hom komenor mazé yián óile hoói faróne sai. Assalamu alaikum.